tug kas fes ntawm no xwb yuav pab tau zoo tau ntau yam mob nyob rau hauv peb lub cev. Thiab ntawm no ho tus kas fes no mus yuav pab tau cov tib neeg uas mob hlwb los yog hais tias mob taub hau txias. Thib ob yuav pab tau rau cov tib neeg uas qhov muag tsis pom kev zoo los yog hais tias nyiam nyiam kov xov tooj, ua rau koj lub qhov muag plooj plooj thiab ua rau mob koj lub ntsiab muag los yog hais tias ua rau mob mob koj lub pob muag. Thib peb ntawm no yuav pab tau rau tus tib neeg uas daj daj ntseg los yog hais tias ntshav khiav tsis zoo thiab tes taw tsis tshua muaj zog. Thib plaub no ces yuav pab tau rau cov tib neeg uas tawm rooj nyuab nyuab los yog hais tias tawm rooj tsis yooj yim thiab rog los yog hais tias plab zais zais thiab tawm plab tuab tuab. Thib tsib ntawm no no ces yuav pab tau rau cov tib neeg uas muaj ntshav qab sib los yog hais tias ntshav siab thiab ntshav dub ntshav nyeem los yog hais tias ntshav muaj roj. Tus kas fes ntawm no no ces nws yog tus kas fes tshuaj xwb, nws pab tau zoo ntau ntau yam mob. Yog hais tias koj yog ib tug uas tab tom muaj mob yam li kuv hais los ntawm no no ces haus tus kas fes ntawm no rau yuav pab tau kom koj tus mob nws zoo, thiab tsis tas li ntawd kuj tseem yuav pab tau rau cov tib neeg